Como é que estamos, people? Mo ki nhos sta? Nhos sta dretu? Nha nomi é Anilton Levy e hoje N ta traze un sena diferenti, un jogu dizenvolvidu pa un kabu-verdianu ki sa ta promete ser un susesu. Jogu foi lansadu onten e sta dispunivel na kes plataformas ki bu pode baixa na bu tilifoni, ka inporta kal, ok? I mas interesanti di tudu é ki dizenvolvidor des jogu tene prémiu pa bo, sin, pa bo, si bu atinji kel meta final di es jogu, si bu bai ti ultimu nivel, ki N ta fla-u é algu difísil, ma mi, pa testi ki N faze, N bai ti nivel 3. Nha objetivu é pasa. N ta ben faze nhos algun dimostrason i juga tanbe li sisin na nho frenti pa nhos txeka. Jogu txoma Blink ki na purtuges ta fladu piskar. Ka ker dizer bu ta ben piska numeru. É un sikuensia di numeru ki ta parse na tela i dipos bu ten ki sigi-l pur orden krisenti, tipu 1, 2, 3, dipos ta ben 1, 2, 3, 4, 5. Nton ta parse numeru na tela i bu ten ki ba klika la undi ki bu odja kel numeru. Nton é un jogu di mimoria i É stremamenti difísil. Ok, gósi N tene nha tilifóni na mô, N ta ben grava téla i N ta ben juga pa mostra nhos un dimostrason i N ta fla nhos na i dipôs N ta fla nhos modi ki nhos pode ganha kel prémiu di 50 euro. Lá vai. 1, 2, 3, epá, perdeu. Para, N ka sta konsentradu. Nhos kalma, nhos kalma. Game over não, espera N ta resolve isso. Ok. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yes. 1, 2, 3, 4, 5. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5. Yes. 1, 2, 3, 4, 5. Yeah! 1, 2, 3, 4. Game over. Try again. Sima nhos rapara, N sta na nível 3 e pasa es nível, na nha pontu di vista, sta difísil, kuazi imposível. N ka sabe si nhos la na kaza nhos ta ben konsigi-l, ka? I óras ku txiga na nível 3 ô na undi ku para, bu pode odja un vídiu ki dipôs bu ta kontinua la undi ki bu para. Mas axu ki nha tilifoni ka sta online, N ka ta konsigi oia kel vídiu parse. Ya, nha tilifoni ka sta online. Só óras ki tipo, só ki só óras ki N ten internet ligadu, N ta konsigi faze kila. Nton, vamos lá, try again. Try again, ta kumesa la di novu. 1, 2, 3, perdeste. Try again. 1, 2, 3, 4, 5. Yeah. 1, 2, 3, 4. Nhos, nhos txeka, nhos txeka kuza é modi, pessoal. Jogo é divertido, é, é, é interessante e é, é, de, é, de, é para usar memória. Então, sem precipitar, para. 1, 2, 3, 4, 5, ok. 1, 2, 3, 4, 5. É um jogo de concentração. Mínimo distração, bu ta clica na lugar errado e bu ta perdi. Yes! 1, 2, 3, 4, 5. Yeah! 1, 2, 3, 4. 1, 2, Ali, nível 3. A pasa, difísil pasa des nível 3, ka? Mas, pessoal, si nhos odja, é un jogu interesanti i ta da-u vontadi di, di ganha, ka? Di atinji tudu kes númeru sértu pa bu pasa prósimu nível. Má sima nhos raporta, N ka sa ta sai di nível 3, ka? Nton, N ka ta ben li puxa más. N ta ben juga más vês i si N konsigi, N ta traze nhos li rezultadu. I nhos la na kaza, N ta konvida nhos a baixa es jogu. N ta dexa link na diskrison di vídiu, ok? I sima N fla nhos, tene prémiu pa kenha ki atinji últimu nível, ka? Kes pasu pa ganha kel prémiu, primeru bu ten ki pasa tudu nível, bu ten ki faze un story ku print ta konprova ma ma bu pasa-l i pa bu marka aroba dev hs 01 ki é Instagram di di es jogu ka simé? Asin bu ta konsigi ganha 50 euro. Bom pessoal, por agora é tudo, si nhos fika interessadu nes jogu, nhos bai baixa e si nhos konsigi ultrapassa kel ki N fazi na Instagram arroba aniltonlevy nhos manda-m print la pa N odja, pamodi N gosta algen pa dizafia-m, tanbe pa N tenta kada vez mas. pera, ka simé? Nton, nu faze es jogu spadja tanbe y sabendu ma é di un kabuverdianu, ok? Dja N ta parabeniza es kabuverdianu ki na Instagram el ta koresponde pa BLK Chinês, ok? Nu ta kontra nun prósimu vídiu. One love!